Konnichiwa minasan. O genki desu ka? Hello, how are you? Today grammar video number 107 of JLPT N4. In the previous video, I made a mistake. I said 107, but that was 106, and this one is 107. Today we're going to learn this grammar structure, dictionary form of the verb, and tame or tameni, and noun no tameni. This means in English, in order to. When we use with dictionary form and tame or tameni, this expresses 目的, a purpose. We usually say ために, but sometimes we can omit this ni and only ため. In some occasions in written language, this ni is omitted, only ため, and also it sounds very formal and official. Anyway, the meaning is still the same, ため or ために. There are two very important things. 1番目, the subject before ために here and after ために must be the same person. It means someone does something in order to achieve this purpose. 2番目, the verbs that you use must be volitional verbs. Those verbs are called 意思動詞. Volitional verbs, 意思動詞, is not the same as 移行形 volitional form. Volitional form, for example, 行こう、食べよう、しよう. You can review 移行形 in my videos number 47, 48, 49, 50 of JLPT and 4. On the other hand, 意思動詞, volitional verbs, they are the verbs that you can control. You can do it or you can quit it. To make it simple, every verb that you can use with たいです, those verbs are 意思動詞. For example, 行きたい、食べたい、飲みたい、勉強したい. Those verbs, 行きます、飲みます、食べます, they are 意思動詞. Opposite is non-volitional verbs. 無意思動詞. You can't control anything in these verbs. So you can't use this 無意思動詞 with たいです. For example, it rains. 雨が降ります. I can't control the rain. We don't say 雨が降りたい. No, it's so strange. So 降ります. This is 無意思動詞. Non-volitional verb. So in this structure, dictionary form and ために, we always use 意思動詞, that verbs that we can control. Please take this medicine to reduce your fever. Let's see which verb we must use. Fever, 熱, 熱が下がる. This is intransitive verb. The meaning is fever goes down by itself. 熱を下げる. This case, this is transitive verb. This means I reduce the fever. In this case, we must use 下げる because I try to reduce my fever with my control. But 下がる, this, it goes down by itself without any my control. I told you we must use always volitional verbs. So I can change 熱を下げたい. I hope or I want to reduce my fever. It's okay. But we don't say 熱が下がりたい. We never say it. Also, the subject must be the same. 私は熱を下げます. I. 私は薬を飲みます. Also, I. In the case of 下がる, the subject is the fever. Fever gets down. So the fever and I, different subject. Most of the time, but not always, intransitive verb are 無意思動詞, non-volitional verbs that we can't control. 熱を下げるために薬を飲みます。飲んでください。熱を下げるために薬を飲んでください。
I came here to see you. I came here in order to see you. Here, two verbs that I'm going to use is 会います to see someone, 来ます to come. And we can change these two verbs with たい. 会いたい I wanna see. 来たい I wanna come. And the subject of these two verbs are the same. I. あなたに会います。会います。会う。あなたに会うために来ました。あなたに会うために来ました。I'm saving money to go to Japan. The verbs that I'm gonna use is 行きます to go. And I can change it with たい。行きたい。I wanna go. 貯金します to save money. And I can say 貯金したい. So they are okay. Also, the subject of these verbs are I. The same. 日本へ行きます。行きます。日本へ行く。日本へ行くために貯金しています。日本へ行くために貯金しています。I'm saving money so that my daughter can go to Japan. It's not possible to say this sentence using ために because there are two different subjects, my daughter and I. You are going to learn this in the next video, but today we're going to focus on the same subject. My daughter studied abroad at the university in Germany to study music. I'm going to use these two verbs. One, 勉強します to study. I can say 勉強したい I want to study. And to study abroad. 留学します And I can say I want to study abroad. 留学したい So these verbs are okay. Subject is only one. 娘 daughter. 娘は音楽を勉強します。勉強する。勉強するためにドイツ。ドイツの大学。ドイツの大学に留学しました。娘は音楽を勉強するためにドイツの大学に留学しました。My elder brother goes to the gym to build muscles. To build muscle. 筋肉をつけます。This verb つけます we can also change to つけたい。筋肉をつけたい。So this is also volitional verb. To go to some place very frequently. Some place に通います。We can change this verb also with たい。通いたい。I want to go to this place very frequently. The subject of these two actions is the same person. お兄さん or お兄ちゃん my elder brother. お兄さんは、お兄ちゃんは筋肉をつけます。筋肉をつける。つけるためにジムに通っています。お兄ちゃんは筋肉をつけるためにジムに通っています。My father quit smoking in order to become healthy. Two verbs that I can use here is やめます to quit. And I can say やめたい I wanna quit. And なります to become. I wanna become なりたい The subject of these two actions is the same person. My father お父さん。お父さんは健康になります。健康になるためにタバコをやめました。お父さんは健康になるためにタバコをやめました。Now let's see this one. 名詞 noun のため or noun のために。In this case, you don't have to worry about
the same subject because here there's no subject, only the noun. In this case, the translation is like, for the benefits of this noun. I'm eating a lot of vegetables for my health. Here we are going to use this 健康 as the noun, health. 健康のために野菜をたくさん食べています。健康のために野菜をたくさん食べています。I'm planning to make a birthday cake for my grandchild. 孫のためにお誕生日ケーキを作ります。作るつもりです。孫のためにお誕生日ケーキを作るつもりです。I'm looking for a present for my friend who is getting married next month. This sentence is a little bit difficult because this is a relative clause. For my friend, 友達のために。This part is a relative clause. What kind of friend? A friend who is getting married next month. 来月、結婚します。結婚する友達。来月結婚する友達のためにプレゼントを探しています。来月結婚する友達のためにプレゼントを探しています。In this sentence, the verb to look for, the kanji, the correct one is this second one. In my grammar video number 6 of JLPT N4, you can see what's the difference between these two kanjis. What do you think people live for? It's a quite philosophical question, isn't it? For what? 何のために The verb to live. We are alive. We live our life. 生きます。人は何のために生きています。生きていると思いますか？人は何のために生きていると思いますか？ Now a quiz time with 3 translations into Japanese. But after, I want you to answer these questions. 1番目、What are you doing for your health? 2番目、What do you think you should do to memorize kanjis? Kanji, we write like this. Kanji or in this kanji. The verb to memorize. 覚えます。3番目、Is there anything you're doing for your future? Future, your future. 将来。You can watch my vocabulary video where I explain the difference between 将来 and 未来。If you liked this video, please don't forget to give me a like. And if you can share my videos with your friends, you can help me a lot. Now you can practice listening exercise. いかがでしたか？今日は事象形、そしてためまたはために、それから名詞のために、この文型を勉強しました。日本語能力試験の4級のレベルでは、このために、これは目的を表すときに使います。3級になったら、このためにの違う使い方も勉強しますよ。4級のこの場合、事象形ために、これを使うときに2つ気をつけなければならないことがあります。1つは、この初めの部分と最後の部分の主語が同じでなくてはいけないということです。2番目には、両方とも意思動詞を使うことです。意思動詞、この言葉は自分の意思でコントロールできる動詞のことです。してもいいし、しなくてもいい、いつやめてもいい、そういう動詞です。
例えば、運動します。やりたい時に運動しますよね。でもいつやめてもいいです。意思同士かどうか、これを見分ける方法があります。それは、なんとかなんとか対。これがつけられれば意思同士です。例えば、運動したい。これは OK ですよね。ですからこれはそう。飲みたい。食べたい。寝たい。それも全部意思同士です。今回のこの文型、辞書形、ために、その他、この辞書形、ここの部分、これも両方とも意思動詞を使ってくださいね。そして次に、名詞のために、こちらも使いました。この場合は別に主語がどうとかって関係ないですよね。ただ名詞だけだから大丈夫。意味は、この名詞の利益のために、必ずいいことがこの名詞にあります。その名詞のためにと、こういう使い方です。例えば、彼のために手袋を編んでいます。今日のこの動画での文法はあまり難しくなかったと思います。ですから、あなた自身の文もたくさん作ってみてください。この動画が役に立ったなと思ってくださったら、ぜひいいねボタンとチャンネル登録も忘れないでお願いいたします。できたらお友達にも紹介してくださったら本当に助かります。このように私のチャンネルでは日本語を詳しく丁寧に説明しています。これからも頑張っていこうと思っていますから、ぜひ応援してくださいね。また次の動画でお会いできるのをとっても楽しみにしています。じゃあね。バイバイ。